Amasa lhungai ho chu lungin tin eijap jing uve. Kakhanna hui banga kikhompi ding. Eden vaihoitah a nangai in eilamto inte. Kei vang kangailu masapen kanom e. Nei lamto, nei lamto. Hi puni tiu ahin hijongle, hanlai hon ahah le jeng e ti hin na. Achu chomkhat minute 15, 20 ho tobang hin lah be, kati jeh a chu lah be u ahin, asa lheh jongle, ana thoh ham ham u tin. Tuni kimanchahna diu program hi ina kiginna thei ding uvin, tin bol khat in simlhahna hin nei katin, anoi langa Ginlenchung thusim chomcha ti vang chu le, lekha i kichai sung thei tang hin na. Chu hin gel sim da tang katin. Moreh Baptist Church, Kuki Baptist Convention Gambih number 15, Vuilemna Kin Gon le Ginlenchung Haokip, apen ni, tarik 2, June tarik 2, 2017. Tuni nikho ati ni. Hanlam kan jot teng u jongle, hana kona kahung kile kit kaseiuvin ka program te ho abonchan nakhut a lhan dingin ka Pakai Nazareth Jesu min kahung taovin ahi. Amen. Tarik 16 May 2026. Thivui phat pung 2 tiu ahin, tuhin pung 2 le minute 20 ho tobang achetan. Nahi, akhatna, pute phat hung kipe. Boitung tungtang ahi. Keima, apupa kahin, ipu ipa ten ana bol ngai ti hi, akeng khai, sakeng khai ti hi abol in, ipu ipa ten asei ahile, sakeng akikhai lou ahile, achena ding mun chu ache thei poi ati jeh un, ati jeh chun, vangam alhun teitei na dinga chu, apun sakeng neocha jongle akhai in, tuten lungset tah a neisanpi diu ahin tin. Chule, Boitung tungtang ahin, kalhun a pat a hi, kadatmo pehpeh ahi. Boitung hi lekha langa jong alunglut in, hepa lekha kasim lou ding chu apa mai tave ati. Lekha sim mi, lekha put khat mi, mihem khat lou mai. An katulah lah ding ahi ama hi apil pen, asem pen a, kau sa ahi. Tua hi aman eidalha ta jongle. Tua hi aman eidalha ta jongle. Tua sakeng kakhaina hi, vangam alhun teitei na ding ahi. Apun neocha hijongle, sakeng kakhai ti ahi. Achu chu, asakeng jong chu ahi. Neocha khat ahi, ahinla, puten, lungset tah a anei ve tilouvin, lungset tah a neisanpi diu ahi. Chuin, tua, mipi hijat ikikhop u chu, kipana thu hi themkhat kasei nom e. Jel le vei a, ikikhom a, katupa tungtang a, hibanga nang kikhop jiji uva, la nasah uva, nahoulim uva, chule lamkai, pastor pa a pat in, lamkai ho sese chunga jong kipah thu hi kathum in ahi. Jong le, mipite kikhop theina jong hi loupi kasa ma. Anina dingin, chuchu ki cancel intin, TIK. Tuni hin ahithei le condolence langa mopo pa pau hin, chukit le secretary pa be pa hi secretary jong hi. Lulun teni nupa hung intin, insung thakhel a pe dinga lom chu condolence langa ding nakipe le, hiche chu insung te dinga, insung mite le houbung mite jeh le vei a dinga, nilhum keiya phat kapeh u hi kama seilou beh in jong ikingailutnau vetsahna ahi ti hiche hi ilungoi mei ding ahitai ti chu Lulun te nupa koma thuchaina thukhum khana kanei hintin, naote ni chu langa dingdoh jong, ipi jongle papa uvin insung kilolna a pe dinga lom, dangka 5000 tin pe le, hiche insung thakhel uva hite. Ipi jongle, pense. Ipi jongle insunga da bol ding chu, chikei uva chu bol thei pon houbung a jong koi a jongle. Tunai mi lou kikima, lubu kikima. Hiche lai muna genthei ithoh khompiu hi, Lulun te nupa ngailutna jal le, Pathen in phattheibohna phat man tamtah tahsa damsel a eipeh uva, kini chai u hi kakipah na ahi. Athumna a dingin DCA. Chu bol u hitin, female staff ho lungset tah in nahon lamkai uvin lang. Ibol sung uva hi staff dang ho chule student chule school parent ho jouse lungset tah in Ginlen chu ingailutna vetsah in, imna chiuva dingdoh hitin, ken chu ichai teng le hung tol kit diu ahi. Tun female staff ho phat hin ti. Tuni hin, tuni tabang tu ding hi ihuphul pen u le ida pen diu ahi ding katahsan in, ipi chang le Pathen program eiho nop le da thum lou a, eiho chunga hung lhung ahi jeh in, Pathen jal in asan dan them jing u hite, ti chu amasapen kahin seinom in, chule ginchat phat lou hel a, ngailut umtah, it umtah, ichapau, itupau, i student u, Ginlen chungin, eidalhah nau chunga hin, asimlai chan khompi ho jouse ahin, chule oja, staff, chule school managing committee ho jousen, kalungnop mo nau le, kalunghem nau le, insung mite kathoh gimpi nau kahin phongdoh nom in ahi. Ginlen chung hi ken pachung kati jin. Tunia pat na school a amel kanung mu talou diu kagel in, classroom sunga atouna mun a-on ding ho jong kagel uvin. Akichipna mun a jong mu pha hi talou ding kagel uvin. Chule jingkah le apa toh ahung kilhon ding kamu talou ding kagel uvin. Kalung ahem in, kalhao asin, kalai on ahi. Tong chu kahin phongdoh nom in ahi. Ahi ding in, jingkah seh le hin ama hin, kei hi wish in bol masapen jin, bookstore window a kon khun ahung dahdoh jin, "Good morning, sir," tin ei wish ahin bol jin. Chule kei kikoh hi pon oja jouse aja in, ja ding dol aja in, ngailu ding dol angailu in, akam athem in, thusei apil in. Ka it mama jing uvin, khom thom mama jing uve ti ho chu kahin seidoh nom uvin. Chule pachung hinkhoa hin, ama hi lekha sim athanom in, school kai thanom, lekha them ahin, adammo jeh a school akai lou ding ho jong agel le ama hi nom ji lou ahin. Kaloi ho sanga khetna lhasam dei tai, ahilou le exam a ka mark lhom dei tai ti jeh in, apa koma kiphin jin, hichun kei koma jong, hitichun apa toh kakihou jin, sharing kabol ji lhon in. Ipi chang le dammo jeh a, kijen ding ahi jeh a chu, pachunga dinga hi arrangement bol thei thei, school a kona hi bol ding ti chu, kakihou nau ahin ahi. Chule akijen thudol hi eihon hesoh kei diu katahsan in, chapa Ginlen chung tahsa dammona hi itobang ham ti chu hesoh kei diu katahsan in, Insung mi adeh a, anu le apa kapahcha mama jingin, amanin theitop aso lhonin, ajen lhonin, akisah buipi lhonin, asisah lhonin. Tuni hin Luncha le Lhingboi dingin kaga gelin ahile, thilsoh hi nunggel lhon le, hiche lai chu hiti joh chun ana hitale, hiti joh chun ana kibol tale, tina ding, kisihna ding hi decision lah khel hi khatcha um dingin katahsan pon ahi. Hijeh hin, tuni hin, pachung alung chunga anu le apa pachatna sangpen kahin pe in ahi. Surgery, major surgery, gampam a kibol ding ahi thu kajah u chun, kei kakipah mama jingin, hichun Luncha office a kakou jin, ichan a pha hitam update kadong jingin, agangthei lampen a isol u ngai e, agangthei lampen a upai nangaito uva isol u ngai e, nahung kijen dam teitei u ngai ti chu school a kona jong pressure kahap u le kadeisah pen u chu ahin. Aman jong clearance khat, government a kona clearance khat hi angah in, hichu ahithei thei a le kache lei diu ahitai tin, keiho chun ipi ham, damona a kona akijenna thei ding lampi hung um jeh chu kakipah mama jing uvin. Hijeh chun school a accountant nu komin jong kasei in, Luncha le pachung hi kijen a che le, school langa kona jong pan athei thei pan diu ahi, sum phatah a ikhol ding ahi katin, chule staff ho jong hi achom beh a hi pan athei thei pan ding ahi ti chu oja ho le idea a accountant nu komin kana sei in, hitia kijen dinga akigot lai uvin jong, Luncha ijemtia potdoh kha le tia chu school langa ama anatohna abuina lou dia internal arrangement jong hi tampi kana chai lhon ahitan ahi. Tia chu khula kona call, government authority a kona call ahung a le, che lei dinga khu ijakai hi suhfel a koitup ding ti chu lunggel ahin, ijam khat chu kana boldoh tauvin hijongle, eiho program sangin Pathen program joh ahung masa jo tan. Ipi jongle Pathen phatsahsah, Pathen in ichapau Ginlin chunga dinga ahoipen aphapen chule insung mite a dinga ahoipen aphapen lampi eigonpeh u hita ding ham tia chu igel uva, lungmon ikipeh diu uvin insung mite henga temna kahin nei in ahi. Hiti jeh chun tuni hin hilai insung mi ho seh seh in pachung hi nei u ahipon, school in jong kikineppi, lekha them, umchan pha, chule veton thei tah a hing ahin, chule Sunday school a jong, houin a jong, nu thu pa thu ngai, chule chapang tampi dinga jong thilna hi pa hi veton theina pa hi school in jong hatah a kikineppi ahin. Tunia hi insung mi, insung bouseh ahipon, school jong hi imang uve ti hi insung mite het dinga kahin seinom hintin. Chuin achaina lang dingin, Lamka a kijen dinga che ding kon u, Moreh Sub-Division Hospital a kijen lai chun nilhah khat school minin kagavil in, hia chun ama hi first trimester test jou a pat a chu school kai talou ahin, atahsa damna, damona in pha a, athahatna alhahsam behseh phat na chu ama hi alungnom mo in, alungmong mo in, hichu apa toh kakihou na chu ahin sei in, chulhah chun kei jong kagache in, phatecha in katilkhou in, tua hi nadammo nalai hin hung kijen damsel ding, chuteng chule nasim ban nasim kit ding, exam jong nabol ding, nalekha sim tanlou ding ahi ti chu kei jong kagasei, ama jong kipah lheh in. Chuin ken jong chapang thudoh in kadong in, Pachung, tuchung nadammo hi nahung damdoh tengle ipi nabol masat pen ding ham kati le, kei chun chapang lunggel a chu kaloi ho toh kakichep ding ahi ati ding ham, ahiloule school kakai ding, lekha phatea kasim ding ahi ati ding ham kati le, kagel lou lam tah in, mature tah in, kanu le kapa kakithopi ding ati ahi. Chu kagel le, chapang cha hi vanga, anu le apa ama dinga, ama damtheina ding chule ama lekha sim dinga akisah boi dan ho hi chapang cha hi vang alungthim in ahe in, ageldoh in, kadam ni, kahung damdoh tengle kanu le kapa ban tha. Achaina lama insung mite phat hung hi de. Tunia kachapa Ginlianchung aum tapoi tia, ajapha a, u le nao, nu le pa pi ho hin idoh jiuvin, nangho jouse chunga hin kipa thu kahin seiyin ahi. Tomcha khat kahin lahsao mai thei ahin. Kakipah in, achesa phat in jong ana boi thim in, Moreh Hospital a ni thum ni li ana kiumpi in, hichea pat chun ajapha a, eingailu a, hospital ahin, inmun ahin, sum le pai ahin, tha le jung ahin, taona lam ahin, houbung lam a taona kiphongin, eima eima bol thei chan kibolin, nangho jouse chunga tuni nikho in kipa thu kahin seiyin ahi. Chuin Lamka hapta khat val ahung kiumpi in, Lamka ahung chun jan khat chu ana boi in, apalen pa Kouka hin ajan ahin, aman jong bol thei chan chu abol in, chuni jan chun ahin aboi dingin ahin seiyin, ahinla Pathen lungsetna jal in houbung mipite ho, eingailua, ajaphat chana taona eimanpi ho, nangho jal in Pathen in oldomna ahin pe in, ahile Lamka panin in muna Lamka mama discharge ahin bol in, ni jan khat chu kaumpi in, ipi le tua hi ihetsoh kei diu chu ahin, kigotna chu kinei in, surgery dinga chu kigong ahin. Ahivangin eiman kino thethua thil ahi thei vang, akibol vangin, athil umdan chu khulang a kilhun le, Health Department, Health Director a pat a hi order hung soh ding, cheu phat teng le process hung che ben ding ti lai hi. Khatvei lang chan chun kakijamat touvin, imacha aum pon ahi. Ahile, Moreh kahung lhun jou hon chun, kapohnatna neocha cha aumin, ama hi school ti ding kal hi angalal ahi. Khatvei beh hi school a neipuiyin ati hin, aumdan chu aloi apai school mun ti ho hi aphah nom dan ahi. Ahinla, jo thei chu chun kajol in alunghang jin. Janin jong chu neivapin ati in, kagavapin, tol tong khalou hila kapom kit nalai. Jani chu keini pacha kipomna dinga chu anukhah pen chu hitan tin, adam ding kangaicha in, ahinla tunin amel kamun ahile adamsel tan ahi. Ipi jeh ham? Ihetsoh keiu chu ahin, ani adup jin, atin adup jin, amel khu kaven ahile adupna mong mong aum tahin ahi. Thusei theilou kahin, kipa thu henlang, chukit le kipa thu kahin seina lah, meisa lah henlang, chukit le lhanmun langa phat khoma boilou hel dinga pan hinla ho, amaho jouse chunga kipa thu kahin seina ahi. Chukit tengule achainan, tuni kachapa toh kakimuto hon ahi. Achaina hidei tan, ahinla Pathen in kei jong eitipi phat tengle ama jong ana damsel intin, pa koma noma kakimuto kit ding hon ding chu kakinem in, chukit tengle achainan, amin hi Gideon Chung hijongle kei hin Chungneo tia kana kou ji ahin. Chungneo, nanu le pan jo chana pan kahin lah hon hin, nala sil theilou ding, nala sil theilou, kipah tah a nache ding ahi boi. Apa khat hina dol a kasei nom chu hichan chu tan tin, kasei linglal, kasei vat uva le mipi te hon eini hethem uvin lang, chapang cha kihi in mipi lah a dingdoh ding kha behseh lou kahi jeh chun, keima phat chu hichan chu tan tin. Jongle, ahung kikhom ho jouse, kalungmonna le kalungdamna thu kahin phong in ahi. Jani chun adang dang chu hin sei da tang, adang dang chu kan nei pu sei chu kan ngan sei da hi. Jani nilhah lam maicham kahin sem jou chun, Boichung, mama na tao, na tao a chu ka ka di chule chule, ka po na da na, ya da na tao chu, ka ka kibo chule ti. Sa chu ka imu tauvin, imu chu ba hi so so ding. Nang ti bola na kiso ham kati le. Mama nang toh, papa ka ngai e ati. Ama hi adammo ji hin tuni jingkah a chun ama nu le pa jong hin hitabang hin damlouna anei ji hin phat jousen apu le api pu keini koma seinom ji tapon. Tuni jong chu jingkah pung 7 pung 8 vel in chun, anu hin adamdam hi ati hahsa tai ti kadal lut in ahile ama hi ati ana kon khai khat behseh talou. Ana che tan kin a, ka pom in anun ato athi thi vang chun theng thei lou. Chomkhat jou chun, toh kan chenpin hospital kadal uvin ahile hospital langa chun upai um tapon ti chu kan kinungpo u hitan, tuni hin houbung mipi sah le langa te hon ngailutna jal a, nahon kin khoh tahtah nan dalhah uva hita chu ning kithopi ning vetnau chunga hin nangho jouse chunga kipa thu kan phong in ahi. Insung mite hon keihon kale jou diu, kale sah jou diu umpoi, Pathen in nangho jouse phatthei naboh peh tahen ti chu chilang kona kan sei u ahi. Kin thempu, tunia kin thempu ding, Pu Reverend Tonglet Haokip, Church Pastor, NBC. Tunia kin thempu ding, Pu Reverend Tonglet Haokip, Church Pastor, NBC. Ama adam sunin adam moi, tunin vang ama adam ta. Amaichang, anehtup ho, akhuttup ho jouse jong chu, tunin ama lhagao uva kikhel ding dimin, akikhel in chu jouse abei tai ti chu. Natahsan lou a la navet thei u ahi. Hichu chu bei ahitan ahi. Hia chu tunin khoa aman galjona loupi anei a, vannoi leiset natna pa chu aman galjona anei ahitan, thina manna ahilou a ahile, natna kiti ho umlouna muna chu ama kalsong dinga Pathen in ama atepna nikho chung dunga tunia hi ama toh kivailhahna nei ahitan ahi. Hichun Pathen lekhabu theng vetna ahile tin asei jin ahi. Numei a hung pengdoh mihem hi ahinkho chomcha bou hin genthei in adimset e. Hinkho chomcha ahi sungin ama hin gentheina nasatah ana toh in. Aloi gol lah a jong adei bang apang jou pon. Mihem hi pahcha pah bangin ahung pah toh jin, pahcha agop suh bangin agop suh pai in, agop suh lo jin, chujongle milim kihei bangin akihei mang in ahi. Milim kihei hi, tua hilai a um ham tia kihei, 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 kihei mang jel tabang ahi. Hichun, tina ahile, mihemte, nathe mang tengle jan mang bep ahi. Jingkah daitui in achap nou ji, hampa hing bang bep ahi bou ji. Hia chu tuni nikho a hi, ama hi ken jong kavet ji tenga la kapo jou ji pon, kalai nai, kathoh jou ji pon ahi. Ama nat tabang banga hi, ama tabang banga kei jong kathupa hi um ahi. Iti nile an phah da ham, ahilou le ipi ti da ham ti hi, diptah tah hin ko kimang ahi. Hichun kagel a hile, nom kasa pon, hahsa kasan, hijongle, tuni, anu apa, api apu, ikap uvin, ingai uvin, chulai a hin, David jong hi, achapa damlou laitah a hi ama en ngol a, Pathen henga taova, thong laiya kilih le a, vut lah a kilih le a, hinkho ana man a, en jong ana ngol ahi. Aman asei jin ahi. Naosen ahin pehna chu en kangol a kaka ahin, kon ijat ahet thei ham, ajo le Pakaiyin eilungsetna naosen hi ahin sah thei ahi tia keiman kagel joh ahi. Tun vang ama athi a ahitan, ibola bah en kangol ngol ding ham. Ken ama chu kahin sah thei a nabol uvem? Kei bou ama henga thi ding kahin, ama vang hung kile kit thei ding ahitai ati. Hiche laiya ama paochang, ama thusei doh hi, eiho jousen isei doh diu thuchang chu ahi. Tunin chapa tupa Ginlen chu hi hung kilen te ti chu hitalou ahin, ama vang tonsotna, thi kit louna, man kit louna, nat le gim, gimthuh louna muna chu ama hi ana che masa ahitai. Lunglhaisel in, aman, anu apa koma aseidoh, ahilou le akhote ho koma aseidoh chu, keima kache ding ahitai, ti jong chu he ni ahi. Jongle ache ding jeh chun vailhahna thupi pen tah, anu koma nei taopeh in ti jong asei thei jin ahi. Hijeh chun ama chun ginmona aumpon, tahsanna dettah chu nei jin ahi. Pakai Jesu Christan jong, chapang neocha ho chu kahenga hin poijun, jada hih un, atin achung uva akhut angamin phatthei aboh in ahi. Hijeh chun ama jong hi chapang Pathen ging ahina ding banga hinkho mang ahi jeh hin, Pathen in anglum a loupi tah in welcome bol intin, angsunga tonsot in hinsah inte, ti hi kinepna ahi. Kikhom ho jousen lhahna veilang in khut ga dom. Taona mang u hite. Hingjing le hatchungnung ka Pau Theng ka Pathen. Vannoi hi agiloupa vaihomna le thitheina mun leiset chung ahi nalai jeh in, lhagao le tahsa kikhenna dingin mihem in thina kiti hun na la kana hilouvin, lhagao lam hinkho kikhelna le nangma kom hung lhun thei ding ahi kit jeh in jong, keiho dingin ki Jan mang ham o ka thu ja hi, jao thu lam le hi mai le ka nu. Thong go ham o ka somai a long hi, o ja tam lung la gil tui bang a dap me. O na vang lai ni sun bang a chom ngei e. Pathen le ka bu theng, hi simin ka tin. Jou teng la Pathen henga taona kan man ding. Ajo le lei hung se di na jong ding ding na hi. Chuin vana konin aw ahung gingin, sunin tukal a Pakaiya thiho anunnom ahiuve. Ahi, amaho ahiuvin, anatoh chengun jong anung u ajui ding ahi, tin Lhagaovin aseiye. Chuti ahi chun, Christa a ngailut umtah cheu sopi deitah teho, tunia ichapau, itupau, isopipau Ginlenchung hi, hiche leiset a kona Pathen a lhagao lahdoh ahitah jeh in, eihon atahsa phe leiset a kona kisem chu, leiset a ikoi dingu chu imopohnau ahi. Bible in, leiset chu leiset a, vut chu vut a soh ding ahi tia ana sei bang chun, tunin ama hi eiho jousen jong Pathen thutep guilhunna ahina toh kilhonin, leiset chu leiset soh a, vut chu vut soh ding ahitai ti vetsahna in leilhang le alut nante. Hiche pon in tabang ka leiset in u kiphel hijongle, nasa lou vana tonsot in kanei nai ati banga chu, aman leiset in khu leiset in adalha a, vana tonsotna Pathen in asahpeh in a chu che ding ahitah jeh in, tunin ama lhahna Pathen henga taona keima hin kati. Pakai hingjing Pathen, thina umtalou, vut chu vut chu soh ding ahi tia nasei banga, nangma a chunga hung kichoi anin, hilai muna nangman natu ahin, ama hung kehdoh ding ahin, Gam a chu kipah le thanom tah a nangma chu na hinkho nei thei ding ahi ti ka tahsan uve. Hijeh a chu Hepa, nangma hi chu lai hung kichoi an in lang. Tuni a long chunga nangma loupina hita hen tia na khut na kan lhan uva, huhhingpu Pakai Jesu mina kahung tahi. Chuti ahijeh chun Pakai a sopi deitah te ho, hiche i sopi pau Ginlenchung hi keima Pakai lhacha Reverend Tonglen in, Apa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen mina vui akivui tai tia ahi. Amun hung phalou lou jong im mai thei u ahi. Hia chin lhah le hin lenkhom ibol diu hin youth te lamkaina. Chule hilai muna Pathen thu a tilkhouna le iti ho angsunga Pathen thu seina hi Pastor Jamthinlal in eiman peh diu hin, themna hung kinei ding. Hia chu amani kigo peh ding tin nilhah teng le ipi lenkhom a ti ding hin. Ahithei le tua ipi na va jong kivailhunna, thaona khat iman diu hin. Hung thei cheh leu hen lou pha ding ahi. Ihung thei lou jong le chu chu ani mel cheh un lang ken Pathen dinga taona hin mang kate. O houpi pen, hingjing ka Pathen. Leiset a na thutepsa ho hi kasuhbulhit thei tah jeh uvin nangma kahin thangvah u ahi. Ajeh chu leiset hi, leiset sohkit dinga tahsa thei hi na tepsa ahi. Tunia jong kachapau, katupau Ginlenchung hi leiset a nalah tahsa kisem ahi jeh a, leiset soh dinga na thutep dungjuiya hilai muna hi kahin koi u ahitan. Tunia atong atham akimangcha ho jouse boina hahsatna umlouva kin neichaisah jiuvin nangma kathangvah uhi. Nikhat nile hiche lai muna nangma nama nakaithouva, hitia chu tahsa pumpi thokitna jong chu nangma naneisah ding ahi ti katahsan uvin ahi. Hijeh chun Hepa, achunga nangma kichoi anin, hiche lai cemetery hi adihtah a chu a full meaning a isei a le imutna mun ahi. Imutna mun tina ahi cemetery kiti hi. Hijeh a chu Hepa, tunia amavang kichol ahin, nikhat nile thoudoh dinga ama hilai muna kahin koi u ahitan. Keiho hilai muna konin kile tauving katin, nangma Lhagao Theng in ama umpi jing tan tia nakhut na lhanga Pakai Jesu mina kahung tao ahi. Verse 1. The fear of the Lord is the beginning of knowledge, but fools despise wisdom and discipline. Proverbs chapter 1 verse 1. A teacher take a hand, open a mouth, and touch a heart. Thank you, teacher. Kahin ngai jing uve, ibai lo diu ham bai. Nahinkho kahuhhing jou poi, thaolha se lou jel in. Hiche jaila hi kalhahna nahitai.